Praise the Lord, Hallelujah. Kristoni takuk tei bukuk song pilano kaitor no hambai kaitor kaham kaitor kotor bini hamjak ma paiflaya norok bai tongtung. Amen. Suani Kristoni takuk tei bukuro ang wansukha ojurawo norok bai. O kok thai ni important no tei salanya ni bagi. O kok thai besuke nang sini lang mawo te a kok thai besuke fantong obono tei kisa ang dui tinta topik o kepewo o video tubunai betini ni topik no tui kisa ang share khanani muchungo tamni bagi gani kristoni ta khuktai ke bukuk song kebang mo jorawo no chung kaito ni mungno lobai recapnani belai khano tongthogo bini mungoi musanani belai khano tongthogo pal ke preaching khainani belai khano tongthogo Krokste kroksa be malai nani belai keno tong thogo. Haifano Jepru Bible pori nani. Aba Jepru kaito ni kok khananani jora phaikang kangki. Chini bekao sati thithang mahai salary thango. Aram nangyagai thango kaito ni kok khananani. Kebangmo jora ono ang kaito ni kotuma kaham pirifru para thangfru kabang borok na ang nokam prayer kaham ke klayom ekdom kaham ke recabong hapono jepru kaito ni khorang khananani aba babel porimani jorawo kaito ni kotuma kaham pirmani jorawo ngangke bororok jati thithang ma haike thithango salary thango Soani Kristoni ta khoktai bukuro kebang borok sawo abini kotuma ka hampir mani hamya ai bo kotuma ka hampinani rungya bini kokna thokya oma herok borok kebang ma complain ruo ngi manani Kriston ta khoktai bukuro mothawo kaitoni kotuma ka hampinani rungya phanongi mano aba as kaham ke sukrup saimanai kri phanongi mano hai phano Jepru kroksa kotuma kaham pina ni bagai nini buskango baca jak eba baca phaikang kangki o Bible no tuyui neng apru bonota nasik di bini tomung chamung no neng jodi nasik kang kangki bini bising tui je kaitor kok samano neng rombi mainya ngai eba neng buchui nyai mainya ngai so obni begani kristoni takuk tei bukuk song Jeng kaitor ni korang no sak nangya eba kaitor ni kok thai porimao sak nangya ni bagi tini kebang ma hamari rok jeng bai grey kebang ma hamari rok tabuk jeng manya ngi tonggo tamni bagi ngang ki kaitor ni kok thai ingka cara sarma haise kaitor ni kok thai ingka cara sarma haise jadi acara nini bekao kelaya engkang ki bahai ke bo acai nai bahai ke bo tornai bahai ke bo bethai nonorunai so ani kristoni takuk tai bukuk song bethai manani sekang puila obchulei nangkogo bethai machanani sekang puila abchulei se chini aro kalainya ni nanggo aro ni se acai kotor ngi chungno bethai renai omono kaitoni kok thai rok abuni bagai fadi chung tabuk kaitoni kok thai kisa khana laiwana elang bago sijak tongmani kok thai no Jisaya diari bechapni 55 verse 10 or kisa poriwi na laiwana tamni hinke watui te kotor noka sakani hawa kalai fayong te aro kifilei thangfiya pia hano kochom rubui buchlei rokno bumuk pe ruwom tei sarnai rokno buchlei tei chanai rokni bagai chamung ruwom ani bukuk ni ongkorma kokthai rokbo abo tuino ngai abo nangya tei bukcha ngai ani thani kipulei sokpai galak tamoke ang klaina muchung tuino abo khlai painai te ang khlaina bagai rohorma rokno khlai hamcha runai praise the Lord hallelujah so ani kristoni ta khoktai bukuk song jisaya diar ni bisingti kaitor poriskar ke saka
Nokasakani watui tei kotor kelaimani abo haina hai maganang kipilei tengya. Abo haina hai maganang kipilei tengya abo hano kochom ruo. Buculi rokno bumuk pe ruo. Canai rokno cubacu klayo. Tei borokno camung klaitaniwo sahajo kayo. Ani Kristen takuk tei bukuk rok nokasakani watui kun dino maganang kipilei tengya. Abo borokno maiborna ni bocuk ruo. Tui kiri jorawo tui ngruo. Nini bufang kaimani thinanai tongma jorawo bufang no ketang klayo. Jabra tui tongma jorawo jabra kekrang klai awa tui ni bisingti sengsar busukse nai thotop ngai thang. So amo kuno dino maganang kipili tengya bororokno kaisa samung klai ruo. Kaitor om haine saka egorowo ani bukuk ni ongkrei thangmani akok abo tai maganang tengya. Je borok akok no khnanai bo hamsanai. Bo buthai manai, bo hamari manai. So ani Kristo ni takuk tei bukuk song. O Babel ni kok no pori mani. A Babel ni kok thai no khnamani. Belai ke hamari rok mano. Abo elang bak ni kok, abo ani sukanto ni kok ya. Omong ka muthang naisa kaitor ni kok. Subra Yesus Kristo rik langmani a kok thai rok belai no kubui tai belai no nangkugo. Abun begini Kristen takuk tai bukuk song ang norok no koinani muchungo. Norok ni langmawo Babel no purinani bagai apot ma kainai. Sal brum brum Babel ni kok thai no ma purinai. Sal brum brum nung a kunju bai kaito ni kok no knawi ni bekawo ke ma tornai. Kebangma borok ni prosno upayo. Brother bekawo santi manya. Kebangma wansok ma ham yarok fayo. Tong thogya. Aram nangya. So ani Kristo ni takuk tai bukuk song. Muito naragdi. Nono aram nangya klainai abongka soitan se. Nono aram nangya klainai abongka asungsar ni wansok ma se. Pia kaito ni korang no jodi nung knawi na khangan ke abo kun dini maganang tengya nono bekha kachang renai nini bekhawo tongthok ma renai nono hamcha rui thongnai kaito ni buskango nono poito kra khlai tonai a kaito ni ko kunu dino maganang tengya. So ani Kristen takuk tei bukhurok jodi nung nini langmawo kaito ni hamari no yachakna ni muchung hangke tai nung khatung khaja ke tong thok gei tong nani muchung khangang ke kaito ni kok no khnadi kaito ni kok no poridi Babel no poridi belai no important tai kisang important no rong sanani muchungo kisa lok nai but belai no important chini mo thawo chung Easter ni jorawo nok hamari ruo father thangai nok nogo thangai ti katharsari nok hamari ruo. Tai a nok hamari rupru bororok nok hungo songpang tiar klayo a songpango borok Babel no berawi tono. Tai father oro thangi surimaro klai te kathar sari borok ni nok no blessing klayo. So salsa ang father ni logiwo thangka o nok hamari renani bagi. So berima koroksa sungno nuhurka. O father fakya nei bo nogo khasigi thangai bo bini nok hamari nani bagi bo nog rok tiar klaika songpang rok tiar klaika tai Babel berawi tonka. So ang nog bisungo habai bini Babel ok naika engke ang Babel nokha engke Babelo kecak kiting ke gurijak kecak kiting jak mari. Ke ang bonus sangka bacai Babel mo tamong kasak nang kabo menai iko nogo acar tong mani a acar kolop mani a kolop jak nai pati thaka engke ba nostong nai sini Babel kolop ri khata soni Kristen takuk tai bukuk song kebangma borok tini o Babel no acar kolop jak nai bos namo but omo caya omo kaham ya omo kaito ni kokse abu no neng sak nang yata endi ketai kisa no kungo thangka
Bible berajak hingga Bible hake buirika wasin oroya si pasta mari ngai thangka asuk ke moila so ani Kriston ta khok tai bukrok asuk ke moila mane buju manka Bible salo waisa pun khulok jakia Bible hana ki klaijak no kungo bona ke ba borom ranai krai ke ba sak nangya akai toni kokno moito naragdi ani Kriston ta khok tai bukhuk song kaitoni kok engkha methangnai kok kaitoni kok engkha methangnai kok abuni bage Bible no sak nangya ta andi Bible no sapta waisa pori jaknai boya maso waisa pori jaknai boya bosoro waisa khulok jaknai boya obongkha salbrum brum khulok jaknai se salbrum brum no nai tong jaknai salbrum brum no kaitoni khorang neng oboni bisingti se khnai mano abun bege obono borom renani srindi obono neng hadului gnang moila ka tongkhangangke neng nini kaitoni bukhukni kokno se neng moila klaito maklayo neng kaitoni bukhukni kokno sak nangya mane klayo so ani Kristoni takhok tai bukhuk song moitu naragdi kaitoni kok rok maganang thangya Bible ni kok thai rok maganang thangya abon bege Bible no borom renani srindi abono poriskar ke tongdi nok kothara tangpro Bible no tlangai thangdi girja nago phaipro Bible tubui faidi surimung panda tangpro Bible no tuidi abo dini kaisa senghai da kaitoni kok belai no fan tongo so take a topic faina apuru tebe salane but tini ang topic ni bisinte sanan muchungo kaitoni kok rok maganang thangya abuni bagi tini ang duita topic no sakha kaitoni kok rok maganang thangya abuni bagi bini kok no khnadi hage chini ni bkhawo abutulei sarjaknai abo truk ke tornai truk ke tori no buthai renai tai nanga buthai kaham no macha nai a kaitoni kok thai kaham nang manai hamari manai hamsanai tongthok nai gatai kaisa Bible no borom redi bono kaham jagao khetondi poriskar jagao khetoni naithok ke bono tondi kabar khlai naithok ke tondi salbrum brum bono khloge porena nango bono achar thuklumna ni bagai buya berama thuklumna ni bagai buya abono moila ke tonjak nai anjuaro ke phawai tongjak nai amo haya bono poriskar salbrum brum bono motom suwei bono kis ruwei bono borom redi abo nang kaito no borom ramani ni klayo so ni Kriston ta kok tai bugro belain important sing kaito ni kok thai bai sin mathangja kok ngai chung kaito ni kok no borom ranani nango so ta kaisa kok abo kaito ni kok bai mathangja go mani a kok thai boros sijak tong Bible sijak tongo John chapter 6 verse 63 John chapter 6 63 oro faidi chung kisa poriwi nailewan jeno chung kaito ni kok no buchi manan bage bororok no muthangnai engkha kaito ni pholase bororok ni panle mungsa phano chugya ang norok ni thani kok samani abono phola abono muthangnai Jisu Kristo srai ga saka ang norok no samani a kok rok no abono phola tai abono norok no muthangnai nai soni Kriston takuk tai bukro Jisu je thaisa laisa je saik langmani tai a elam bago thaisa laisa je kaito ni kok tongmani abo engkha chungno muthangnani chugo a kok thai rok chungno kaitor ni thani tlang nani chugo abono chini chukna hani lama Bible ni bisingti ke chung kaito no kaham ke no siniwo a Bible ni bisingti chung Jisu Kristo no kaham ke no siniwo a Bible ni bisingti chung chukna hano kaham ke no saimano ga asuk nangkukma asuk ke important nga jodi a Bible no jodi sung sak nang hani kitari ton kan nge bahai nai a Bible no chung nok na wa hani kiglai anjo ka phai ton ka bahai nai chingo Bible no bai ching acharok thuklup tongkha ching bahai nai oboro belai kin chaya so ani Kriston ta khok tai bukro Bible ni kok thai kha kaito ni kok abo phola no muthang nani chugo ano muthang nani chugo nuno muthang nani chugo abun bagi bono nen borom khlaidi obono borom khlaidi kaito ni kok no belai no important abun bagi ang norok no sanani muchingo kaito ni kok thaisa laisa maganang thangya o sangsar si kemawai tangana bapya ani kok rok thaisa laisa kemawai tanglak ani o sangsar si komorei tangana pia ani kok thaisa laisa kemawai tanglak abo Jesus saiklang mani kok thai no abo bagi Bible ni kok babak no tabo kaisa nangai no tongo abo bagi ani Kriston ta kok tai bukrok jadi neng nini lang mawo kaito ni hamari dok mana muchungkha Bible pur neng yakung ma no manmani nuka mokol nu geno nukmani nuka kuthei mutangjak manuka boba kok sama nuka
abo nini langmao bo nangnai nei samani kokse pia nung o kokno khnaka ngangke bisas khaiga ngangke abo nini langmao hamari phainai abo bagi kaito ni kokno khnadi kaito ni kokno khnadi kaito ni kokno poito chadi salbrum brum bible porinani chesta khlaidi amo belain important anu je request kane angrok ni bagi surui tongo but angrok no konya ni muchungo norok try khaidi norok sal brum brum no suri di norok try khaidi kaito norok no phandranai phola katha norok no chubachu khlainai norok sal brum brum bible porui manai abo loi ingei thangnai apru nang kaito ni hamari ni langmo busuk phai nai nai di praise the lord hallelujah tekisa ang kaisa kokno sai muthakna ni muchungo so brima khoroksa bini busai ke belakan tas thangkra te bong ke belakan poito gunang brok ge boje rang income kai mani bini busai abuno khok khogit langai tas thangi pariwo inga abun bagi abin busai nga bo gizano go thangya subu suriya bible poporia bible nga tangai ponaya ge abri ni bkhao bokro kaisa wansong paika kuno jaga pun rang toina ni jaga sekeri ka kobong tola tongko bo huitlango surges daja ko khogitlango so bebak no khogitlango abun bagi bo wansoka ani au bible rang dai ton khangang kale ani busai khogla so ani kriston takuk te bo omo bible se abo rang tonjak na ya abo beng ya abo pas beg ya rang dajak na beg ya bo pia kebang ma chini borok tini borok ni langmawo obo no rang dajak na bo sunamai tongo haita kaidi ani kriston tako oro nang rang dandadi omo angka kaito ni kokte abo ni rang dajak na ya abo nang poriskar ketoni abo nang kaham ketoni abo nang brom kaidi abun bigang norono koinani muchungo ombure haitangdi nini busai tas tangkrak ponung tung nini busai chok nang krak ponung tung pia nini rangno nang borotoni nang no wansok libat o bible bisingo nini rangno ta huidi abo huijak nai mane ya praise the lord hallelujah ambagani kristoni takuk te bukuk song mutun naradi kaito ni kok mungsa bo maganangya nung akokno poriwi akokno khnawi tongkhani ni langmo hamari ngai tekisa bible no respect rudi bible no nung borom rudi haike nung kabang ma hamari rok ni langmao manai praise the lord hallelujah abon bege angrong na hambai jodi samajago chairok tongkhang norong thani nakar masano tei abidino paithak jora naiman bege norong belaiken hambai tei norok kroksa tei kroksona share klai di jeno chini borok akai to ni kok thaino khao nangjak nani bagai tei borok a bible ni kok thaino poriwi borok ni langmo hamari achak manani bagai nung jotono no share klai di kaitor norok jotono hamari klai tongthong amen